یعنی یه چیز بکر باشه، چون اگه عین حرف متن رو بزنه که خب تو کاری نکردی، متن وجود داره و خیلی واضحه برای همه. اگه قرار تصویر چیزی بگه چه تصویری باشه که در کنار متن قرار گرفتنش یه اتفاق سوم بسازه، یعنی جمع به اصطلاح جبریش این یک به اضافه یک دو نمیشه، این یک چیز متفاوت از دو اتفاق میفته و نباید هم واقعا دو بشه. بنابراین بعد از سالها این کار، یعنی من تصویرگر بودم و معمولا روی متن‌ها رو داستان‌ها در شکل مختلف کار میکردم. بنابراین اینه که یک بار اتفاق به هر حال ممکن شد که حالا برعکس داره اتفاق میفته. من نقاشی‌هایی کردم که حالا متنش بعداً انگار متنی بعداً کنارش میشینه. خب برای خود من جالب بود. البته الزاماً هم یعنی چیز نیست که ممکنه حالا فردا هم اتفاق بیفته یا هر لحظه دیگه ممکن بود. شانس آوردیم این دفعه شد، در یک لحظه کنار هم قرار گرفتیم با آقای مسعود خان، همونطور که کاوه هم گفت، یعنی یک شانس بود که به هر حال این اتفاق افتاد، چون میتونست نیفته، این منطبق نباشه، این کنار هم قرار گرفتنه. یه دلیل دیگه شما من فکر می‌کنم به خاطر اینکه حتی من و کاوه هم همینطور، ما یه کمی خودمون هم چند بعدی هستیم، یعنی الزاماً فقط روی نقاشی فوکوس نبودیم، خودمون هم یه کمی کارهای دیگه کردیم، فیلم ساختیم یا ویدیو ساختیم، یه کمی این چند رشته‌ای بودن یه کمی این ابعاد رو داده و راحت‌تر شاید کار کردیم با کسی در کنارمون. ولی یه کمی شانس بودی، واقعا اینجوریه که بگیم عمدن میشود این کار رو دوباره انجام داد. آره عمدی. و بنابراین من فکر می‌کنم مثل یک محور سه طرفه است، یعنی این متن و این نقاشیه و برآیندش، یعنی این دوتا محور، این دوتا اتفاق یه چیز بیش از سوم ساخته. خوشبختانه. موفق باشید. مرسی. اگه اجازه بدیم بریم سراغ شعرخوانی از کتاب دوم نوستالژی دو فوتور که من در مقدمه نسبتا مفصلی مفصل 10-12 صفحه برای کتاب مایه هشت مفصل محسوب میشه. توضیح دادم در مایه‌های فلسفی رو و این موضوع که غیر از این چیزایی که قبلا گفتم و این موضوع که در مایه la nostalgie un droit tellement méprisé، نوستالژی حق انسانی که آنقدر خوار انگاشته شده و ایلوزیون اپتیک، این در واقع توهم بصری میگیم، آره دیگه توهم بصری که در کارهای حسن هست و از نظر فلسفی که بخوایم بهش نگاه کنیم در واقع ناممکن را ممکن کردن یا اساسا ممکن را ناممکن کردن، چون این مثلا این خانه یا این خانه اینها ناممکن هایی هستن که در عالم ممکن وجود داشتن یا ممکن هایی هستن که اصلا ناممکنشون کرده. من از این منظر هم به اینا نگاه کردم و بعد شعرهایی که توی دفتر گفتم بسیاریش راجع به همونطور که اصلا گفت خاطرات زیسته در این خانه ها و در این مکان ها و در این ماشین ها. من هم خاطرات زیسته رو به نوعی بازگویی کردم و به خصوص از دهه 60 یه شعر دارم که حالا می‌خونم براتون و در مایه های دیگر بهتره که شعر رو بخونم تا شما بشنوید. اولین شعر کتاب. Tranche de vie. Valise en main, bannie la veille, l'ivresse fugace dans le miroir s'éveille. La contingence du moment,
malencontreusement. Soudain, les ciseaux coupent le fil imparfait du présent. Je participe au passé, témoin de l'instant. Je ne la reconnaîtrai pas. Je ne la reconnaîtrai plus. Un nouvel élan. Baiser perdu. Tu voles bleu. Tu voles bleu tel un baiser suspendu, comme une étoile en feu. À la fenêtre des cieux, tes lèvres tracent des rêves en fusion. Chaud est ton souffle éthéré, chaud est ton souffle éthéré à régler le tempo des univers, sculpteuse d'instants éphémères, dans la symphonie des passions légères. Tu voles bleu contre un vent méchant, tes lèvres illuminent. Poème en vol. La lettre du poète n'arrivera pas, car il habite en Bohême, et son pigeon messager était pris par le vent. Que d'amour abandonné dans le ciel. این شعر در واقع ترجمه شعر فارسی هست از خودم. اجازه میخوام اون شعر فارسی رو براتون بخونم. نامه شاعر نمیرسد که ساکن آوارگی است و کبوتر نامه برش دچار باد، چه عشق‌ها که در آسمان رها می‌شود. Le Dieu des rêves et des espaces libres. Je suis le Dieu des rêves et des espoirs. Dans mon cœur, la mer ondule en émoi. Elle ne supporte pas les vagues de l'incertitude. Hélas, la vie est une danse dans la solitude. Tu verras quand la balance de nos vies succombe. L'avenir devient lourd, le fardeau qui retombe. Chaque décision, un pas sur le fil. Chaque décision, un pas sur le fil du temps. Dans cette vaste mer, naviguant à contre-courant. Suspendu entre les édifices de l'aube, chaque pan du ciel, une fresque qui raconte les vagues de l'incertain, des poèmes déferlant sur la plage de nos destins, des mots scintillants. Je suis le Dieu des espaces libres, où l'esprit s'envole entre les édifices du réel et l'azur qui console. Les vagues de l'âme rencontrent la rive des possibles. Ô danseur sur le fil, explore ces instants indicibles. Coulant comme des rubans, nos rêves prennent forme. Chaque choix, une étoile dans cette galaxie énorme. Suspendu entre les éclats du crépuscule, je suis le Dieu des espaces libres, le maître des lucioles. Je suis le Dieu des eaux. Je suis le Dieu des eaux, où les rêves prennent leurs essors. Je suis le Dieu des eaux, où les rêves prennent leur essor, dans les profondeurs mystiques, là où l'incertain dort. Tu verras, quand tes sentiments deviendront courants, tu en es le capitaine, guidant tes propres éléments. Suspendu entre les édifices de ton être, chaque pan de ton âme, une étoile à rencontrer. Suspendu entre les édifices de ton être, chaque pan de ton âme, une étoile à reconnaître. Les vagues de la découverte te portent en avant. Sur la mer des possibles, un voyage troublant.
Je suis le Dieu des espaces libres, là où tu t'éveilles, les édifices de tes choix, les pierres d'une merveille, coulant comme la pluie. Tes aspirations prennent vie, chaque moment, une goutte dans l'océan de l'infini. Advienne que pourra, je partirai vers l'inconnu, là où advienne